Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, республика Ытык Күөл, Покровскай, Нам курдук улуустар наһаа күүскэ тымныйардылар. Ол гынан баран дьэ тымныыбыт арыый даҕаны мүччү барыах курдук. Билигин бу субуотаҕа өрөбүлгэ киин улуустарга түүҥҥэ 4 8 5, күнүһүн 4 3 2 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдики түүҥҥэ 4 2 1, күнүһүн 37-36 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ хаһан даҕаны бу 5 градус түспэт этэ. Ол курдук Бүлүү эҥэр уонна Сунтаарга, Мииринэйгэ үрдээх күүскэ тымныйар ытта. Билигин дьэ эмиэ мүччү барыах курдук. Арай бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 45-44 градус буолар. Күнүһүн 42-41. Онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 36-37, күнүһүн 34-35 градус буолуоҕа. Соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустара хаһан да тымныйбаттар этэ. Ол курдук быйыл саамай сылаас сирдэринэн аатыраллар этэ. Ол гынан баран быйыл дьэ биэһэнтэ тахса градус элбэхтик буолла быган улуустарга. Онон дьэ билигин бу субуотаттан өрөбүлтэн арый да сылыйар курдук. Субуота өрөбүл күн түүнүн түөрдөн түөрт түөрдөн икки, күнүһүн түөрдөн биир 38 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ түөр 35 34, күнүһүн 32 31 градус буолуоҕа. Өймөкөөн Өймөкөөн уонна Верхоянскай орто тымныы саамай оройдоро буолар. Ол гынан баран быйылгы сыллаахха Өймөкөөммүтүгэр улахан тымныылар аҕыйахтык түстүлэр. Верхоянскайга эмиэ арыый даҕаны оннук курдук, тобу кэдики түһэн эрэллэр. Онон балар урукку сылларга тэҥнээтэ харыйда сымнаҕас кыһын ааһан иһэр кинилэргэ. Онон билигин Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 4 4 3 4 6, күнүһүн 4 1 4 2, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥэ 4 1 4 2, күнүһүн 38 37 градус буолар. Верхоянскайбытыгар буолланыттан биһэн тахса градус балайда буолатылаатылар. Ол гынан баран бу субуота өрөбүл диги түүҥҥэ өттүгэр 47 45, күнүһүн 45 44 градус буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр диги түүҥҥэ өттүгэр 43 47, күнүһүн 43 41 градус буолуоҕа. Аны Халыман дигир улуустарга манна даҕаны балайда тымныйда, түүҥҥэ өттүгэр биһэн тахсыталыы ырытта. Билигин тон бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 38 41, күнүһүн 37 44, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 41 45, күнүһүн 43 44 градус буолуоҕа. Арха Арктика улуустарыгар дьэ быйыл эмиэ хаһан да тымныйбатаан тымныйда. Ол курдук Өлөөҥҥө 54-55 градуска тиийиэлии ыһырытта. Билигин буоллаҕына бу субуота өрөбүлгэ бу Арктика эҥин улуустарга түүҥҥэ 34-36 буолар, күнүһүн 33-35 градус буолар, онтон сэрэдэ чэппиэр диги манна түүҥҥэ 429-30, күнүһүн 28-27 градус буолар. Алгыс баһа сыаланнын, хамсыгы дьарыйдын, хара дьаҥхал барыйдын, аан дойду ыраастаннын, кир хоммотун, дьайы далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, Чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэти курдук, тон билгэлээһин да быһыытынан, уонна то киһи бэйэтэ даҕаны арый даҕаны сылыйыа диэн этэллэр, онтон олунньу ый кыһын ыйа буллаачы, син биир наһаа сылыйбата буолуо. Кыһыҥҥы ый онон оттон биһиэхэ иһин биир тымныыбыт иһин биир халҕанар, онон халааммыт сылыйда быһалаах диэн тутаһынньахтаан кэбиспэккэбит син биир ичигэстик таһырдьа онон таһырдьа эһиги тахсардаах, кэлэрдээх, барардаах буоллаххытына үгүс киһи тоҕуоруһар сиригэр бэйэҕитин харыстыыр мааскалаах илдьэргитин умнаайаҕыт. Хас сарсыардахсын, хас күн аайы бэйэҕит эккитин, хааҥҥытын чэбдигирдэр хамсаныылары оҥороргутун умнумаҥ. Уу, дьанаһааччы сарсыарда буолбут. Дьэ бүгүҥҥү күн хайаан даҕаны ситиһиилээх буолуохтаах. Былааммын оҥордум, уубун истим, үчүгэйдик аһаатым уонна сэрээккэлиэххэ наада. Сарда сарга сандаран кэли, ыралар тойко. Айо, туппу дера. Маннык эмискэ хамсанан доруобуйаҕа чуолаан сиспитигэр кутталлаах улахан эчэйиилэри ылыахпытын сөп. Оччоҕуна оннук буолбатын курдук хайдах хамсаныахха нааданый? Аламай күн сыламынан булуктун Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэ, биһиги бу сарсыарда Баһылай Манчаары аатынан Модун национальнай спорт көрүҥнэрин киинигэр кэлэн турабыт. Уонна бүгүн биһиги бу сарсыардааҕы сэрээккэҕэ хайдах сөпкө хамсанарбыт туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн күүс-көмө буолуоҕа Модун спортивнай киин мас тардыһыытыгар тренера Евгений Удин. Евгений, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, бу сарсыарда тураат даҕаны сэрээккэлиир дьоннор үгүстэрэ сыыһа хамсанар буолуохтаахтар. Бу хайдах саҕалаан хамсанан көрсөбүтүй күммүтүн? Оттон үгүс дьон кырдьык сыыһа хайыра улу. То физкультураны иһин маннык үчүгэйдик үөрэппэтэх дьоннор биир билбэттэр буллаа дии. Ону бэйэлэрин доруобуйаларын көннөрө сатаан наоборот алдьатыахтарын сөп. Ол иһин то билигин гайдык көрдөрүөҕүм, хайдах хөпкө хайыахха нааданы уонна сыыйа кэпсиэҕим. Төбөттөн хаалыахпыт, аны повороты головы диэн. Ону үрдээх боростой уонна үрдээх туһалаах. Маннык турабыт уонна көнөтүк туран эрэ бу хаҥас тии көрөбүт, маннык ортотугар көрөбүт, оттон уҥа дии көрөбүт, маннык бу маннык тиири. Бу маннык хас биирдии өттүгэр биэстиитэ гынабыт, маннык уопсайа уон буолар. Ол даҕаны сөп оҥоруоҕа. Маннык. Дьэ, маннык оҥордубут. Онтон дальше ханныбытыгар киирэбит. Бу ханны үрдээх туох травматичный сустаах буолар. Ол иһин олох үчүгдүк сыһыаныахха наада. Бу оннук көнөтүк тутабыт уонна олох араас оннук күүскэ хайаан киирэн барбаккын. Тоҕо ириэбэккэҕин эрэ ачытан биэххин сөп. Ол иһин оннук кыратык кыратык кыра движениялар бырахтаахтар маннык. Оннук уонна иннигэр раз, два, три маннык уоҥҥа ыллыбатын, онтон кэннин диэки уонна оҥоро. Бу оннук кыра движение. Уонну оҥордуут, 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 онтон чэ, инник курдук уоннуута иһин оҥороҕун, онтон дьэ улахан движениеларга киирэҕин. Билигин баттерфляй диэн туохха киириэхпит упражнениеҕа. Аны оннук дох ылаҕын, уонна түөскүн таһара атыын, кэдириэ атыын. Оннук уонна фу, оннук бөхчээҕэ маннык олох таһыгалларна. Оннук раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Уонна бу атаххын бу оннук пяткаҕынан и маннык үлэлиигин эмиэ. Оннук. Раз, два, раз, два, оннук. Бу үрдээх сискэйин туһалаах упражнение болар. Оннук. Бу туох курдук. Плаванияҕа баар диэ, баттерфляй диэ. Ол оннук курдук. Сөп. Евгений улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда биһиэхэ көмө-тирэх буолбуккар. Күндү көрөөччүлэр сөпкө хамсаныҥ, күн аайы сэрээккэлээн, тыллаҥнааҥ уонна саҥа күҥҥүтүн олус сэргэхтик, бэртээхэйдик атаарыҥ. Саҥа күнүнэн! Биэриибитин салгыыбыт саха боруодалаах Уолчаан диэн оҕус Уус Алдан улууһун Хоро нэһилиэгин олохтоохторугар Бурцевтарга түөрт сыллааҕыта төрөөбүтэ. Кини оҕотох буолбакка, аҕыйах мүнүүтэ быыстаһан төрөөбүт балтылаах. Балтынаан диэххэ мааны кыыстын кинилэр быйыл түөрт саастара. Дьэ, Уолчаан үлэ үөһүгэр сылдьар бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Биир ийэттэн биир күн тэҥинэн төрөөбүт үүт-үкчү дьүһүннээх түөрт саастаах мааны кыыс уонна уолчаан бэйэ-бэйэлэригэр олус истиҥник сыһыаннаһаллар. Убайа балтын өрүү көмүскэһэр, барахсаттарым далга иккиэн сэргэстэһэ туран аһыыллар, диэн хаһаайын Афанасий Бурцев сүөһүлэрин таптыы-таптыы имэрийэр. Афанасий Петрович ордук уолчаанын кытта бодьуустаһар. Ол биллэн турар, дьиэ ис-тас үлэтигэр сүрүн көмөлөһөөччүтэ кини буоллаҕа. Оҕуһу иитиэхпин алдьархай баҕарабын, сыл аайы иитэбин. Онон бу оҕуһунан булан мин билигин туттабын. Тугун мууспун тиэйэнэбин, от тиэнэбин уонна билигин онтон кыра-кыратык уу баһабын. Оттон кини дьиэ таһыгар үлэтэ көмөтө элбэх буолуом. Үлэһитин таһынан Олчааны күндүлээн-маанылаан үүммүт сыл бэлиэтин быһыытынан нэһилиэгэр улуус культуратын тэрээһиннэригэр кытыннарбыттара. Итиэннэ Томпо улууһун Ыҥаа нэһилиэгин тэрийбит Саха маанылаах оҕуһа диэн хаартысканан күрэҕэр кыттан иккис миэстэни ылары ситиспитэ. Кыайыы 15 сылыгар оттон былааным киэҥ этэ. Дьиҥинэн мин баҕам диэн бу төрүт көлөбүтүн оҕуһу туортааммын тилиннэрэммин ыччаттарга көрдөрөн өссө өрөспүүбүлүкэҕэ оҕус сүүрдүүтүн игин оҥороору киммитим ити кыайыы 15 сылына ол иһин түөрт оҕуһу иитэ сылдьыбытым. Кэтэх хаайсаларын көрөн-истэн олорор бурсаттар сүүрбэттэн тахса сүөһүлээхтэр, алта ыанар ынахтаахтар. Быйыл курааннаан от тиийбэтинэн ат көлө оҥостон иитэ сылдьыбыт икки оҕуһун туттубут. Ол да буоллар икки туонна оту эбии атыласпыт. Кэпсээнин түмүктээн, чэ кэл бардыбыт диэтэҕин ахсын батыһа сылдьар сытыары сымнаҕас уолчаанынан күннээҕи үлэлэригэр тахсаллар. Оҕуспут бурҕалдьытын олус үөрүйэхтик кэтэ охсор да, этэргэ диэри өрүү бэлэм. Оҕус көлүүрү диэн буоннук туох бурҕалдьытын кэттин даҕаны бүттэ. Просто ол бу ак курдук иҥин дугаламмаккын хайаабаккын. Көлүүрэ алдьархай түргэ. Оҕо дьахтар ол иһин көлүйэр. Билигин бу борооскуларбытыгар уу баһа ойбоҥу киирэннэр. Дьиэлэриттэн чугас сытар күөлгэ киирэн ойбонтон борооскуларыгар уу баһа тиэтэйэллэр. Хаһаайына бааҕын толоруор диэри харыс да сирэ халбарыйбакка, ылыммыт соругун толорордуу күүтэн турар. Онтон Афанасий Петрович оҕо сыла кэлбититтэн олус үөрэр, саха оҕоһо барахсан туох да куһаҕаны аҕалыа суоҕа, үчүгэй дьыл тосхойбут буолуохтаах диэн толору эрэллээх. Ити курдук Бурцевтар дьиэ кэргэҥҥэ уолчаан уонна мааны билигин дьэ туһа буола сылдьаллар. Оттон билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт. Оттон ол иннинэ көрөөччүбүтүгэр санатыа этибит. Сарсын, ахсын, тохсунньу 31 күнүгэр Саха телевидениетигэр Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин иккис бөлөҕүн кыттааччылары кытары биһиги сиһилии билсиэхпит. Оттон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Бэрт кылгас тохтобулга тохтобул кэнтэн эмиэ көрсөбүт. Онон биэрибитин салгыыбыт. Билигин тахсар сюжетка дьэ көрүөхпүт хас биирдии киһини долгутар да диэххэ сөп. Үчүгэйдик маннык суоттаан-учуоттаан рефинансированиени диэни дьэ ким хайдах туһаныан сөп эбитий ол? Бу туһунан биһиэхэ Лидия Фархитова диэн хамсаабат баайга-дуолга исписэлиис бүгүн сарсыарда сүбэлиир. Үтүө сарсыарданан бүгүн рефинансирование туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол аата урукку сылларга ылбыт ипотека бырыһыанын түһэрэргэ көмөлөһөбүт. Ол аата холобур 2018 сыллаахха 10, 11, 12 бырыһыаҥҥа ипотека ылбыт буоллахха, билигин 7 ыалай 9 бырыһыаҥҥа диэри түһэриэххэ сөп. Бырыһыан индивидуально барыларыгар ааҕыллар. Манна рефинансирование оҥорорго заемщик бэйэтин бааныгар хаалыан сөп, эбэтэр баанын условиятынан көрөн уларытан биэриэн сөп. Рефинансирование оҥорорго элбэх докумуон наадата суох диэхпин баҕарабын. Ол курдук паспорт, СНИЛС, бэйэҕитигэр баар докумуоннар барыта эбии свидетельство о браке, когда брак зарегистрирован. Дальше доход көрдөрөбүн, ол аата 2 НДФЛ, заверенная копия трудовой книжки. Дальше банктартан уонна справка об остатке долга ылыахтаахпын сөп. Уонна өссө бааҥҥа тиийдэххитинэ справка биэрэллэр эһиэхэ. Мин бу ааспыт сылларга төлүү сылдьар кэммэр просрочката суох төлөөбүтүм диэн выписка көрдүүгүт. Рефинансирование оҥорорго самое главное дьиэ кэргэн дохода уларыйбатах буолуон наада. Если алҕас да, основной заемщик ийэлэрэ холобур. декретка олорор, эбэтэр үлэтэ уларыйбыт буоллаҕына, заемщиктар миэстэлэрин атастаһан биэриэхтэрин сөп. Ол аата сүрүн заемщик созаемщик буолар, созаемщигым холобурун аҕалара да основной заемщик буолан хаалар. Самый кыра ставка билигин 7,9% буолар. Манна статистикабыт көрдөрөрүнэн үксүлэрэ биһиги клиеннарбыт аҕыс сылы 2, аҕыс сылы 5 бырыһыаҥҥа түһэрдилэр. Бэйэлэрин урут бырыһыаннара 11 сылы 9, 11 сылы 5 этилэр. Бу наһаа үчүгэй результат дии саныыбын. Бырыһыаны түһэрэргэ доходтан, оҕом ахсааныттан уонна төһө срокка уларытан биэрэрбиттэн тутулуктаах бырыһыаным. Ити кутуттан дьиэ-уот тиэмэтин салгыыр буоллахха, то билигин биһигиттэн дьэ дьиэ сыаната төһөнүй, төһө ыараата, бу туһунан эмиэ үгүс киһи интэриэһиргиир. Интэриэһиргиир биллэн турар. Ол туһунан биһиэхэ өрүү кэлэн бу инники сылларга уонна инникитин дьиэҕэ-уокка сыана хайдах барыаҕын туһунан эксперт Олег Семенович Пермяков кэпсиир. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэттон этиллибитин курдук билигин бу ааспыт сылтан хаҕалаан диэххэ дуу, олох хыанабыт үйэ хаайы баран хаалла дии. Ити туохтан хылтаан буолла? Онтон то бары иһин бииркистэ буолбатах. Икки бырыһыантан хаҕалаан хына тахсыыта барда. Той түргэн хаҥа тутулла туру дьиэ бу кыра бырыһыаҥҥа биэрэр буоланнар ныргыллах киһи сразу онно кредит ылан квартира тылыһа бардылар. Иннигинэн новостройка ол бүтэ алды сразу. Олору былырыын саҥа дьыл иннинэ саҥа ол киирэрин саҥана квартира боҕото баар этэ. Уонна мартка дылы барыта атыыга бараалла. Ол кэнниттэн киһи боҕото эмиэ көрдүүр. Тут биэстэрэ дылы хаастаах дьиэлэниэхтэрин баҕарар киһи олус элбэх эбит. Иннигинэн бу тутулла турар дьиэ эһиил киириэхтээх дьиэ сыаната тахсыбыт буоллаҕына бу уже бэлэм дьиэ эмиэ оннооҕор сыаната чэпчэки буолбат. Иннигинэн эккирэтэн эмиэ сыаната тахсан биэрдэ. Иннигинэн билин хаама чэпчэки бырыһыаннаах ипотека билин хаама кыра бырыһыана төһөнү? Дальневосточный кини ноһолой 9 бырыһыан. Буолла. Буолан турар. Ипотека бырыһыана төһөнөн түһэр даҕаны чунан сыана тахсан иһэр. Холобура, былырыын сүүрбэ сыл саҥатыгар биир хостоох 112 саҥаты холус дьиэ эбэтэр индивидуальная планировка 4 квадраттаах дьиэ Ынтырга 4 миллион 200 курдук эбит буоллаҕына, билигин бу 17 школа эбэтэр 203 микрорайоҥҥа 5 миллионтан 300 5 миллион 300 курдук. Ол квадрат төһө буолла? Биир квадрата. Биир квадрата сүүстэн буда тахса. Холобур төрдүн квадраттан ол 5 миллион буолуп Аха, оттон холобура бу дьиэ тыытыгар дьиэ хантан ханнык оройуоҥҥа турартан эмэ тутулуктааҕыта дии. Холобура, куорат арый таһыгар чэпчэки курдук буолааччы, биллэн турар, ыһыантырга киин өттүгэр ыһыаналаах. Ити билигин эмиэ оннукта. Билигин таҥа тутулла турар дьиэҕэ ханна атыыга тахсарынан онно тиксээрэлэр оннук тугун улаханнык көрбөт да буоллар. Икки бырыһыаҥҥа ылахсан биһэрилэр. Онтон дьэ ити эттиҥ дьиэ холобура хаҥа тутуллубут дьиэ тутатына бүтэн хаалар дии. Тутулла да илигинэ бу байата хаҥа түспүтүн тутуллан эрэр диэтилэр даҕаны кырдьык түргэн баатык ылан кэбиһэлэр. Онтон тутуу төһө барар эбиэхэ корукка? Тутуу тун кыратык бытаарбыта гынан баран хин биир тутуу элбэх бу иннинэ хаҥа хокун киирбитэ дии долевой строительство хохтулар диэн. Онтуката эрэ эти атахтаата. Уонна элбэх билин эми тутулла сылдьар. Билин хаҥа хокуннан 2 тыһыынча 23 иин сыллардаах дьиэ атыыга тахсыахтара аҕай. Ото ити Дальневосточный диэн де холобура ити бырыһыаҥҥа 35-тэригэр дылы хаастаах дьоннор кирэллэр кинилэргэ ити икки бырыһыан уонна нол ыалай тоҕуска кыттары ылыахтарын сөп. Онтон дьэ онтон үһэ хаастаах дьоннорго дьоннор хас хас бырыһыаҥҥа биһитик сиэхпитин сөбүй? Оттон где-то программаҕа семейная ипотека диэн бар бу быйыл эбэтэр былырыын игин оҕоломмут буоллахына 18 сылга эбэтэр оҕоломмут буоллахына 5 сыла хэттэ оттон быйыл оҕоломмут буоллахына 5 сыла 4 бырыһыаҥҥа эрэ киириэххэ сөп онтон атын бу уже оҕолору улааппыт дьоннор уже аҕыс сыла үс игин бere бырыһыаҥҥа киириэхтэрин сөп. Ото бастакы төлөбүр диэн билигин даҕаны ирдэнэр. Һин биир ирдэнэр. Бырыһыан онтон тутулуктаах буолара буолуо мин саныахпар. Бырыһыан оттон холобура банк төһө дьон кэлэриттэн көрөн. Дьон элбэх буолла бырыһынан таһааран да биэрин сөп. Билигин дьону элбэх киһиэхэ кредит биэрээри бааннар бэйэлэрин кытары конкуренциялааннар түһэрэн иһэллэр. Ол аайы хана тахсан иһэр. Ото бу квартиралары биһи үгүстүк кэпсэттибит. Куорат ортото, кытыыта, ото чааһынай дьиэни ылыы билигин хайдаҕый? Онтон урут тутуллубут дьиэни чааһынай дьиэ сыаналара ыарахан диэннэр дьоннор көрөннөр ол кэриэтэ ол суумаҕа мин кредит ыламмын бэйэм туттуом диэн оннук сири ылаһатыллар. Уонна онно дальше туттаралар. Уонна биири этиэмите дальневосточный гектар диэн баар. Холобура биһи уже 35-тен ааспыт дьоннор бу хаҥа оҕоломмут ахын дьоннор тыа сиригэр гектар бу ИЖС гектар ылан баран ол онно эмиэ икки бырыһыаҥҥа үббэ бырыһыан примечательнайдаах дьиэ туттарга инлэхтинэр. Ону сүө диэн ол ипотека киирбит булахан ол гектаргын эйиэхэ тутатына залог ылаарылар собственностька биэрдэр сиргин. Ол ээ сиргин босхолаан он икки бырыһыаҥҥа дьиэ туттараҕын. Оттон мин ханыахпар мин ханыахпар сир сыаната эмиэ олох үрдээтэҕэ иһин бу хири атыылаһар эмиэ саастартан эмиэ тутулуктаах дии. Бу холобура сири кытары дьиэ туттабын диэн программанан ылбыт дьоннорго эмиэ икки бырыһыаннаах буолаҕа. Икки бырыһыаннаах 35 сиргэ дылы эмиэ дальневосточный ипотеканан биэрэллэр. Ону иннинэн ИЖС дьиэ тутуохха сөп. Сир холобура 1,5 миллион буоллаҕына билигин олох икки аҥаар 2 700 000 диэн эмиэ сыана өрө тахста. Өрө тахха аха. Оттон холобура ити бу нина биһиги сюжет көрөн аһардыбыт рефинансирование диэн дьэ холобура үрдүк улахан бырыһыаҥҥа биһиги эрдэ ылан бу сири атыласпыттуу квартираны атыласпыттуу буоллахпытына рефинансированиеҕа барарбыт эн саныаххар хайдаҕый? Рефинансирование бардаххына эн ыйдааҕы төлөбүрү кыччаан биэрэр була бэйэн көрөҥҥүн бырыһыана кыра буоллаҕына онно көһөн биэрэн аҥаттан ол кыра бырыһыаҥҥа ипотека ылбыт курдук уонна сроккун иин бэйэн талаҕын. Ото бу бырыһыан да кыччытан төһөт. Иннинэн кыччыыр ыйдааҕы төлөбүрүн биллэ кыччыыр. Олору биир да бырыһыан кыччаах буоллаҕына эйиэхэ ыйдааҕы төлөбүрүн быдан кыччаан переплатан уопсай түмүгүнэн хаамах таххар. Аха. Ото бу манна холобур ити мин кредиппин бу банк хабан баран миэхэ хаҥаттан биэрэр курдук буолар буоллаҕа дии. Аха. Онно бу манна аан бастакы уурунуум диэн ууруу төлөөһүн диэн баар дуу? Первоначальный взнос диэн хоох той тергенен уже эрдэ төлөөҥүн диэн ылыллан турда дии. Ол иһин аҥарда суол хаалбыт суммаҕар эрэ рефинансирование. Бу рефинансирование мин төһөтө барахпын эби? Хаста барахпын биддере ду? Ханнык баар банк ханна барыстаах диэбиккинэн эн хаста да оннук көһөн иһиэххин сөп. Околунан тохту буолла. Олег Тимирович бинаста биһиэхэ кэлэн ыжыттаабыккар, уонна бу сүрдээх туһааннаах сүбэлэр биһиэхэ биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Бу нэдиэлэҕэ тохсунньу сүүрбэ сэттис күнүгэр Ленинград блокадаттан босхоломмут күнэ буолан ааста. 1904 сыллаахха Ленинградтааҕы Островскай аатынан театральнай институкка Саха сириттэн уопсайа барыта 32 устудьуон айаннаабыта. Кинилэр эттэринэн-хааннарынан бу блокаданы билбиттэрэ. Онтон биирдэстэрэ Ксения Гаврильева буолар. Оттон Ксения Гаврильева кыыһа учуутал Роза Ивановна Татаринова сэһэннэриттэн библиотекарь Раиса Черкашина истэн ыйыталаһан сюжет оҥорон ыыппытын билигин сиһилии көрүөҕүҥ. Мин ийэм Гаврильева Ксения Васильевна. Кини Арҕаа Хаҥалас улууһугар 1917 сыллаахха төрөөбүтэ. Тулаайах сылдьан Булгунньахтаах оскуолатын бүтэрэн, хата сытыы-хотуу буолан комсомолга киирэн, уруккута ити изба читальный диэн баар онно үлэлээн, активистка диэн дьоллоох Дьокуускай куоракка ыыталлар. Онно киирэн үөрэнэн иккис курсу бүтэрэн бүтэрэ сырыттаҕына эмискэччи киниэхэ бу маннык истэр кини Ленинградтан олох туһунан комиссия кэлэн Ленинград куорат театральнай институтугар оҕолорун набордуу сылдьар диэн истэн дьонно сүүрэн тиийэн онно кыттан киирбит оҕолор ахсааннара киирэн үөрүү-көтүү кытаанаҕа буолар дьонно. Онно Саха сирин улууһуттан 34 оҕо наборданан барар, сорохтор буоллаҕына ну араас биричиинэ сорохтор кыайан барбаттар, дьонноро кыаҕа суох буоланнар төрдө сыллаахха атырдьах ыйыгар дьоллоох, ыраах олох бэйэлэрэ. күндү курдук саныыр Ленинград куоракка айаҥҥа туруналлар. Онно тиийэннэр үтүөлээх театральнай институт мастерскойга Макарьев Леонид Федотович Макарьев студия түбэһэннэр дьэ үөрэн-көтөн дьэ үөрэхтэрин онно саҕалыыллар. Ол быыһыгар сорохторо буолан режиссер киинигэр, сорохтор артыыс киинигэр киирэн үөрэнэн саҕалыыллар. Онно бу хаартыскаҕа бу уопсай хаартыскаҕа бу манна түспүт. Просто эдэркээн бай саха оҕолоро онно бу баран үөрэн-көтөн студеннарын кытта түспүт хаартыскалар. Сэрии саҕаланар. Ол сэрии саҕаланааһынын дьону аны төптөрү дойдуларыгар барар кыахтара суох. Онон була биһи суох хаалабыт, салгыы үөрэнэбит. Бу да тутуутугар бараларын ити Ленинград олохтоохторугар бараларын кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн, саастара сиппит оҕолор армия бараллар. Онтон ситэ оҕо кыратык да иһитэ илик оҕолор олох добровольно барабыт диэннэр бараннар бары сэриилэһэ бараллар. Үксүн кыргыттар хаалаллар. Онтон дьэ астара кыһын уже буолан астара аччаан, дьэ бары хоргуйан бараллар. Сорох-сорохтор кыайан да турбат буолаллар. Ол да буолар үөрэхтэрин оронноругар сытан эрэ тыбыс-тымныы студия сытан эрэннэр педагогтардара ыксаан онтон-мантан дьэ хантан эрэ буланнар тимир оһох аҕаланнар, буржуйка диэн оһох аҕаланнар, араас олоппостору алдьатан, онон оттоннор. Онтон дьэ кэнники педагогтар сөбүлэһэн, амалаһан, дьэ бу кыра омуктары олох биһиги сүтэрэр буолуу барыларын иэдээн диэннэр мунньахтаан сөбүлэһэн бу дьоннору барыларын дойдуларыгар ыытыахха диэн түмүккэ кэлэннэр блокада ити Ладожскай озеро кэнниттэн сэрии бомба быыһынан бомбалааһын быыһынан суол олдо буола арыйбыттарын кэннэ аҕыс кыыс төннөн кэлэллэр. Билигин блокадаҕа кыттыбыт студиецтары 32 киһини сырдатар кинигэ бэчээккэ бэлэмнэнэр. Онон эһиги бу тиэмэҕэ иһитиннэриилээх, кэпсээннээх буоллаххытына билигин биһиги экраммытыгар көстөр нүөмэрдэргэ Саргылана Николаевна Старостинаҕа биитэр Ефим Николаевич Степановка бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эрийэн билсиэххэ сөп. Дьэ ити курдук үйэҕэ үйэтитиллэр кинигэҕэ күүс-көмө буоларгытын күүтэллэр уонуттан биллэн турар ыҥырабыт. Билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, аара диэн ыраатыма. Хас биирдии сарсыарданы хас биирдии саҥа күнү хайдах көрсөҕүн даҕаны күнүҥ оннук ааһар диэн этэллэр. Онтон күҥҥүн ситиһиилээхтик үчүгэйдик атаарбыт буоллаххына, сарсыҥҥы күнүҥ биллэн турар эмиэ үтүөнү кэрэни эрэ түстүүр. Ол курдук нэдиэлэ ааһар, ый ааһар, сыл кытта биллибэккэ-көстүбэккэ ааһар. Отон ону оннук диэбэккэттэн хас биирдии күнтэн биһиги үтүөтүн эрэ сомсуоҕун, онон бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт минньигэстик аһаан, сарсыардаҥ аһылыкка тэһиинэ иҥэмтиэлээх буолуохтун. Онтон билигин Ньурба улууһун Чуукаар нэһилиэгин олохтооҕо улахан дьиэ кэргэн тапталлаах ийэтэ, эбээтэ Валентина Иннокентьева туһунан сюжеты көрүөхпүт. Кини оҕуруонан эрэ буолбакка, арааһы бары оҥорор эбит. Маны таһынан кини дьэ валяние Катайдаан оҥоруу ньыматын билигин сэҥээрэн үгүс элбэх оҥоһуктар оҥоро буолар. Оттон бүгүн астырда биһиэхэ Валентина Иннокентьева бу кэлбит сыл бэлиэтин оҕуһу бу хатайдаан оҥоруу ньыматынан көрдөрүө. Бэйэм үлэлэрбин билиннэриэхпин баҕарабын. Мин бастаан хаҕалыырбар буоллаҕына оҕуруоннан уонна кылынан дьарыгыран хаҕалаабытым. Онтон бу кэлин 2-3 сыл буолла бу валянияҕа көспүтүм. Валяние буоллаҕына сухой уонна мокрай валяние диэннэргэ арахсар. Холобура бу ити олбоҕум, ити хумкам мокрайдар. Онтон бу киэргэллэрим, бу баларым сухой валяние. Мокрай валяниебын баллааны бу бэргэһэ оҥороммун аҕалаабытым, түүлээнэн киэргэппитим. Билим баллааны сухой валяньянан оҕус оонньуур оҥорон көрдөрүөхпүн баарам. Бастаан синтепон ылабыт, өтөти түү маҕайах бардын диэммит, маннык синтепон ылан бараммыт, Төһөккө ылларынан күүскэрийэ сатыыбын. Ону биһиэхэ наада бу. Губка, игла для валяния. 38, уонна 40 нүөмэрдээхтэр. Төһө кылларынан маны күүскэ анньыахха наада уонна көрдөчүөспүн ыллым. Мантыкайбын эрийдим. Эрийэн бараммыт эмиэ иннибитинэн дэлби анньыалаан биэрэбит. Илиигитин эриниэххитин наада. Мин бастаан кыраттан хаҕалаан бараммын ити Дед Моруоһу хахалыыта чысхааны уонна хааччаананы бу оҥордум. Муннум эп буолла, билигин бу мантыкпар ыырабын бу. Ыырарбар эмиэ манна балайдаан ыырабын. Маннык буолла, онтон туран манна харахпытын оҥоруохпут дии маннык. Эрдэ балайдаабытым, бу маала кыратык балайдаан бэлэмнээбитим. Харах быыта маннык буолла. Аны мин манна билигин балайдаан туттарабын. Маннык буолла. Хараҕын харатын оҥоробут билигин. Онно буоллаҕына бу хорошо ыллым. Уонна маннык көрөлаатым бу. Маннык туттум. Уонна Меламмын манна балайдаан кэһэн. Тан билигин муоспутун оҥоруохпут. Муос оҥорорбор бу болбуруоха наада. Ардыгар уктум уонна эрийэбин. Манна буолла аны кутуруктаах буолуохтаах оҕус буолан баран. Кутурук бэлэм. Сухой валянинынан оҕус оонньуур оҥордум. Оҥорон мин эһиэхэ көрдөрдүм. Маннык буолла. Ааспыт сылы саамай биир бэлиэ түгэнинэн арааһа мин саныахпар Тыгын Дархан киинэ тахсыыта, киэҥ эйгэҕэ тахсыыта буолуо дии саныыбын. Бу маны хас биирдии саха киһитэ көрүөхтээх дии саныыбын. Оннук киинэ уһуллуутугар даҕаны оттон бу көннөрү көрөөччүлэр бэйэлэрэ бэрт сэргэхтик сэҥээрэн тураннар кыттыбыттара бу аҥардас өттө ыһыахтыыр сыаната даҕаны үгүс киһини түмпүтэ бу киинэҕэ көстөр онуттан ол урукку Тыгын Дархан кэминээҕи кими чахчы арыйан көрдөрөр. Онтон хас биирдии киһи дьэ ол-ол киинэҕэ баар көстүүмнэри олуһун диэн сэҥээрбиттэр, онон интэриэһиргээбиттэр. Хадара киһи чугастан көрүөн баҕарар. Хайдах көстүүмнэр эбитий диэн. Онтон маныаха туһааннаах быыстапка Тыгын Дархан уус-уран киинэ бу көстүүмнэрин быыстапката бу күннэргэ Дьокуускайга аһылынна. Быыстапкаҕа биһиги коллегабыт Аскалон Семенов ырытта. Норуодунай суруйааччы Василий Яковлев Далан айымньытынан уһуллубут режиссер Никита Аржаков Тыгын Дархан киинэтэ ааспыт сылга тахсан үгүс дьон биһирэбилин ылбыта. Көрөөччүлэр, киинэ кириитиктэрэ, экспертэр болҕомтолорун артыыстар таҥнан-симэнэн сылдьар образтарыгар хатаабыттара. Бары даҕаны олус соһуйа, махтайа көрбүт буолуохтаахпыт. Арай бу көстүүмнэри чугастан көрдөххө, Биһиги үөрүүбүтүгэр бу күннэргэ Национальнай художественнай музейга бу көстүүмнэри айан таһаарбыт худуоһунньук Дария Дмитриева быыстапката куорат олохтоохторугар аанын арыйан бар дьон сүргэтин көтөхтө. Бу киинэ уһуллар диэн холобура романын хосааҕан баран ото иһин чөчүмчэкэн буолан баран үлэ хаҕаламмыта. Төтөхөтөн иһин бір үп көрүллэрэ, үп түһэрэ, кэлэрэ иһин арый күтүлэх оҕус этэ. Уонна бу 16 сылтан олох үлэҕэ умса түһэн үлэлээн диэххэ, күүскэ бу киинэҕэ уопсайынан барыта геройдарга, бу элбэх киһилээх массовай сыаналарга үс аҥар тыһыынча кэриҥэ таҥас көстүүм тигилиннэ. Ону холобура бу биир көстүүм диэтэхпитинэ соҕотох бу сон иҥин диэх курдук буолбатах, бу холобура көрөргүт курдук төбөтүттэн тилэҕэр диэри холобура бэргэһэтиттэн этэрбэһигэр диэри тиийэ хаҕалаан барыта комплект диэн буолар холобура. Холобура бу буойун көстүүмүн көрөбүтчи. Бу олус интириэһинэй эриэккэс араннаминнардаах, бу олус үчүгэй тигиилээх. Бу маны историктары, бу археологтары кытта сүбэлэһэн оҥордохпут. Оннук биһи олох күүстээх үчүгэй консультаннардаах буоламмыт. Манна холобура искусствовед Зинаида Ивановна Иванова-Унарова үрдээх элбэх өҥөлөөх Розалия Иннокентьевна Бравина олох күүскэ көмөлөспүтэ уонна бу музейдарга үлэлээбиппит. Андриан Афанасьевич Борисов кинилэри кытары сүбэлэһэн, кинилэри кытары элбэхтик кэпсэтэн, алтыһан бу уопсай үлэ таҕыста диэхпин баҕарабын. Бу куйахтары, боотурдар куйахтарын, сэрии сэбин ат тэрилин бука барытын холобура мин коллегам Петр Бояркин айан оҥордо. Ону бу хаҥа ньымалары киллэрэн тойдахытына тимир буллаҕына сүрдээх ыарахан буолуо. Күнү быһа холобура артыыс киһи кэтэригэр холобура наһаа ыйааһыннааҕы холобура билиҥҥи киһин тулуйбат уонна кутталлаах даҕаны. Холобура тимиргэ киһи кытыыта арычча кыһытыы буоллаҕына илиитин атаҕын дөлөрүөн сөп диэбит курдук. Онон чэ уонна бу мындырдааннар кинилэр бу бутафор художниктар олус үчүгэйдик оҥордулар диэхпин баҕарабын. Тыгын Дархан киинэтинэн эрэ муҥурдаммакка быыстапкаҕа онтон да араас интириэһинэй экспонаттары илэ харахпытынан көрүөхпүтүн сөп. Бу выставка ааспыты хүрбэ бэсиһиттэн үлэлии турар. Ону үчүгэй диэн бу түмэл быһаарытынан олунньу 14-үгэр диэри уһатан биэрдилэр. Онон бука баһалыста кыахтаах дьон кэлэн көрөллөрүгэр баҕарабын диэн. Улахан махтал буолуохтун, өссө да үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт эйиэхэ уонна күндү көрөөччүлэр кыаллар сатанар буоллаҕына Сахабыт сирин национальнай музейыгар кэлэҥҥит бу олус үчүгэй быыстапканы көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Саҥа күнүнэн! Киһи бэйэтин төрөөбүт дойдутуттан ыраах сылдьар эбит буоллаҕына эбэтэр олус уһун бириэмэҕэ ыраах тэлэһийэ сырыттаҕына ахтылҕана өссө күүһүрэн иһэр. Маннык кэмҥэ айар куттаах дьон хоһоон, ырыа айаллар. Оннук отоол курдук биир эмиэ ураты чаҕылхай түгэнинэн хоһоонньут Надежда Андросова айтылы бу төрөөбүт дойдуга дойду ахтылҕанын, төрөөбүт дойдуга тардыһыы, дьонун эргитин ахтыы туһунан бэртээхэй эмиэ биир хоһоонун бүгүн астыда биһиги истиэхпит. Бу хоһоон өссө ис хоһоонун дириҥэтэн, кини биир дойдулаахтара бары видеоҕа бу кинигэни бу хоһоону ааҕан ыыттылар. Дьэ, билигин бу хоһоону истиэҕин көрүөҕүҥ. Оҕо сааһым тилэхчээнэ ойууламмыт хаардарыгар Отон кэмим ытысчаана олорбут кырыы түннүгэр Саҥа дьылбыт ыксатыгар санаам көтөр дойдубар Тоҕус толоон туманыгар тойон сэргэ тулааһыннаах толомоннуур ураллаах томторҕолоох томторбор. Тымныы оҕуһун ураа муоһун тахсыы сытыы кылааныгар, бургучуйар будул тыынын буомнуур уоттаах уорааныгар, уйгу суолун туруулаһар удьуор үлэһит дьоннордоох, уйан күүһүн батыһар бастыҥ үлэһит ыаллардаах. Төрүт сирбэр тылка санаам төннө турар куруутун, ийэ сирбэр иэстээх санаам илдьэ турар мэлдьитин, Өһүк дьоммор өйүм-санаам өрө көтөр өрүүтүн. Ытыктаһар мааны майгы ыал-ыал аайы ыалластын. Тупсар-тапсар туйгун быһыы тусаһа аайы туругурдун. Сөбүлэһэр үтүө сүрүн сүрэх аайы түстэннин. Харыстаһар айыы сыдьаай хас кут ахсын сайыннын. Санаа ыраас, олус ыраас, саргы сүрэ буолан кэллин. Сүрэх сылаас, олус сылаас, суһум буолан дьону куустун. Сыһыан сырдык, олус сырдык, ситим буолан иилии турдун. Саҥа, сайдам, олус сайдам, сомоҕолуур илгэ тиэртин. Тиэрэ суолтан тэһииргиир, тирэх чэнчис төрүөхтэниҥ, куһаҕан суолтан кириргиир, кустук ыраас ололонуҥ. Халбаҥ суолтан халыйар хатан санаа аччыктаныҥ, чөлгө, дьолго дьулуһар чэгиэн эйгэ дьоннонуҥ. Ураһа уһуор ураатынан угут буруо унаарыйдын, ыыс араҕас туостарыттан ыраас тыына сандаарыйдын. Кири-дьайы киэр анньар, килбиэн күүһэ кэтирээтин, ыыры-дьаарык салаппат ырай күөнэ кылбаарыйдын. Ытык дойдум, дархан дойдум, ымыы буолар харысхаллан, сүдү дойдум, сүҥкэн дойдум, сүргэ буолар көмүскэллэн. Ытык дойдум, дархан дойдум, ымыы буолар харысхаллан. Сүдү дойдум, сүҥкэн дойдум, сүргэ буолар көмүскэллэн. Кэрэ дойдум, кэриэс дойдум, кэбирээбэт кил киэптэн. Хаарыан дойдум, алгыыр дойдум, хаалбат далан арчылан. Ол үчүгэй хоһоону истэн аһардыбыт, ити тыллар хайа баҕар түөлбэҕэ ананыахтарын сөп. Дьэ, ити хоһооҥҥо көрбүккэ курдук Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин олохтоохторо сүрдээх үчүгэйдик хоһоону дириҥэтэн биэрдилэр. Оннук дьэ төрөөбүт дойдуга, төрөөбүт дойду ахтылҕана, төрөөбүт дойдуга тардыһыы туһунан тиэмэни халҕааммыт биһиги билигин рекламаҕа тохтобул кэнниттэн аны сайылык туһунан саҥа клиби эһиэхэ сүрэхтиэхпит. Өссө төгүл үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит санатабыт биһиги эһиги хасардаҥ саҥа күн биэри субуотатааҕы биэритин көрө олороҕут. Туонна хас субуота ахсын буоларын курдук биһигиттэн ырыа-тойук кэһиилээх биһиги хас биирдии саха дьонугар ыалдьыттыыбыт. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьытты кэллэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Эрхан бүгүн биһиэхэ баар. Үтүө саданан. Субуотаннан. Дьэ, Эрхан, бүгүн биһиги көрөөччүбүтүгэр саҥа клиби үрэхтиэхпит. Аха. Клиппит ааты Ийэм сайылыга диэн. Онон бука диэн бу кэлиҥҥи тарыларгын ханаатахпытына уопсана итинник олох тыа иһигэр хибээстээх тыыннаах ырыаларын олус элбээтилэр. Оһохпут тыаһа диэн эбэбит хатыҥа диэн. Төбө ийэм сайылыгын туһунан дьэ кэпсээтэххинэ. Вот эти ийэ сайылыга диэн бу эмиэ урукку хэбиэскэ оҕолорун быһыытынан. Уруп били сайын бу холороньук уолунтан ыамыйыттан уже 14 сыһылартан көһөннөр сайылыкка били баран хаалаллар. Ыраах сайылыктарга көһөн. Ону били оҕолор барахсаттар дэриэбинэҕэ хорох дэриэбинэҕэ хаалар, онтон ийэлэрэ буолла сайыны быһа ол били сайылыкка үлэлии барар. Ону күһүн балаҕан ыйыгар дылы. Ону ол били молокуоннан, оччолорго молокуоннан, баҕар ол инниттэн ким атынан, ким молокуоннан да, ким хатыы ийэлэрин көрсө барахсаттар ол били сайылыкка бараллар. Ийэбит сайылыгар бардыбыт диэн тиийэннэр дьэ онно ийэлэрэ үлэлии ахан сылдьар буолан тиийэннэр дьэ ол ийэлэрэ ийэлэригэр тиийэннэр атаахтаан сыллаһан уураһан онно киэһээҥҥиттэн биир-икки хонон бараннар эмиэ молокуоҕа олорон бараннар төттөрү молоко массыынатыгар олорон төттөрү кэлэллэр бу Киэһээҥҥи ыамы кытта. Ону хантан кэллиит диэн ийэм сайылыгар сырыттыбыт диэн оҕолор кэпсииллэр буолла сонун гынаннар. Ону хайдара кыдьык оннук этэ. Урут мин эмиэ били оҕо сылдьааран сайылыктарга бараҕын, эдьиийдэрбитигэр, убайдарбытыгар барабыт, кинилэр сайыны быһа онно сылдьаллар. Олох суол ис мөлтөх оччолорго ону били онно олох сайыны быһа олох Биирдэ эмит онто индийскэй киинэ буоллаҕына кэлэллэр диэбит курдук эмэ молокуоннан 66 молокуоннан айаннаан кэлэллэр ону. Ону хайдар ол сайылыгы һырдаппыт киһи диэн баҕаһана кэлбитэ ыраатта уонна оттон бу ымыы тылларыгар үчүгэй баайы хоһоон булбутум Аар хатыҥ диэн ийэҕин аллаах дьиннээх аата Аар хатыҥ диэн ону хатыҥ диэн кырдьык эппитин курдук эбээм хатыҥа диэн баар ырыалаахпын Хатыҥчааным диэн ырыалаахпын, ол иһин хайдара ийэҕэ ийэҕэ хоһуй ийэни хоһуйан онтон аар хатыҥ диэн онтон хоһуллан хорлуу хоһоон. Ол этиэн дойдугар дьоҥҥор ахтылҕаҥҥыттан арааһа тахсыбыт баһылаахчыбыт. Ити кэнники сыллары көрдөххө, эн манчын этээччилэр дьүдэ дойдутуттан ыраата сылдьар киһи ахтылҕана күүһүрэр уонна бу сааһырбыт киһи дойдутугар төннүөн баҕардаҕына эмиэ итинник дэлби ахтылҕана кэлэр диэччилэрди. Сааһыраары гыннаам буолуой диэн. Оттон бу барыта ахтылҕантан тахсар бу бу ис сүрэхтэн тахсар буолла сүрэхпэр онтон олох ахтылҕаным күүһүрэ онтон бэйэм дьэ ырыа буолан тахсар буолла. Инньэ гынан ити сайылыкка баар ийэлэрбин бу ааспыт сайын уже сүүрбэ сылга ааспыт сайын тахсаммыт чугас Мэҥэ Хаҥаласка тахсаммыт бу доҕорбун кытта Ион Ивановтуун оһох тыаһын устубута. Элбэх клиптары устубута. Чаҕылбар эмиэ устубута. Ионнун тахсаммыт кини дойдута буолар Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлү. Ону Төҥүлүгэ ол били Иван Иванович Барыһап көмөтүнэн техникайын биэрэн олоро икки күн хоно атаараммыт үс күн буолбуппут онно сайылыкка дьаам. сайылыга диэн уонна Эбэ түгэҕэ диэн сайылыктар бааллар. Онно тиийбит олох наһаа үчүгэй сайылыктар эбит бу били арый били билиҥҥи сайылыктар холоро барыта саҥалыы тутуулар, хаҥалыы олох титииктэр барыта дьэ оборудование саҥа билин холоро саҥалыы үлэлии сылдьар титиик сайылыктар элбэхтэр бу холоро. Онтон онно бу дьаамҥа тиийбиппин кэннэ дьаамҥа тиийэн көрдүм. Олох былыргылыы үчүгэй баҕайы хайдара тыын кэллэ уонна сибээс хаппат эбит сөп. Ону тиэмэ онно соһуйдум аҕан оҕолор бөөһөйдөллөр. Быыра баар оонньуһуйдаллар, сасыһа оонньуһуйдаллар, хөп. Оны тусталлар, мастардыһаллар, оонньуулар, мэниктииллэр, велосипедтыыллар, мээчиктииллэр. Били хоро хайылыкка тиийдэххэ, дэриэбинэҕэ тиийдэххэ олох күнүстэр түүннэр ким да уо ытыстаана хөп те. Бары сотовайга, компьютерга олороллор билиҥҥэ тон оҕолор холоро. Ону хайдар оҕо ааспын ханаан кэллим. Кыдьыктаҕына олох Эбиэскэ ойууска кэлэн хаалбыт курдук. Онон эбэ түгэҕэр тиийбиппит эмиэ оннук наһаа үчүгэй олох. Олох маннык былыргылыы олоччу олорон хаалбыт сайылыктар үчүгэй баайлар. Уонна үлэлии ахан тигинээн үлэлии ахан олороллор. Үүт бөҕө ыыллар олох. Хайдар наһаа дууһалыын сынньаммытым олох. Алата бу клипка бу сайылыкка чахчы олорор дьон онньотохтор. Чахчы онно, онно, чахчы онно олорор, оннотон олохторун тухары онно олорон Онно сайын аайы онно көһөн тиийэннэр ынаҕыыр дояркалар, олор ол эбэтэ биһи эбээлэрбит, ийэлэрбит онно дьэ үлэлииллэр, хамсыыллар. Ону уолла көрүөхпүтүн хадar киһи олус сыксаатыттан чахчыдан хас биирдии саха киһитигэр итинник сайылык диэн олус үчүгэй үтүө өйдөбүллээх. Маныхаттан дьэ бу билигин саҥа таххар клиппитигэр онон хадара сорох көрөөччүлэргэ оҕо хаастарын эргитэн ылар, сорохторгуттан бу билигин даҕаны бу үтүө хайыннарын санатар мэһэнэхпэр клип буолара буолуо. Оттон бу ити Мэҥэ Хаҥаласка баран уһуллаҕын дьэ, онтон бэйэҥ дойдугар Чочуга. Чочуга сайылыкпыт суох. Бу бүтэһик сайылыкпыт Дэбэкэй диэн тэйиччи сытар. Онтукабыт икки сыл буолла дуу. Смелаабатахпына арааһа оттон эмиэ хабыллыбыта диэххэ сөп. Онон чугас эргиэн билигин оттон мэччиэллэр ынахтар ампаардаах диэн. Аты дойдугар төһө элбэхтэ сылдьаҕыный? Дэриэбинэбэр бу Ааспыт сайын оттон бара сылдьыбыппыт. Сунтаарынан уонна Чочуннан бараммыт дьиэ кэргэммитинэн бараммыт дьоммутун көрсөн ый курдук сылдьыбыппыт. Хаһан да итинник уһуннук сынньамматахпыт. Үчүгэй дойдубутугар бараммыт. Ити билим бу иннинэ кэпсэтэн аһарбыппыт дии холобура бу олунньу иккис күнүгэр Эрхан төрөөбүт күнэ буолаар турар. Хасааһын туоларын билбэппин. Эппэппит, сюрприз. Билбэппит. Ону бу күнү кытары эн төрөөбүт дойдуҥ Чочуҥ төрүттэммит күнэ төрүттэммит эмиэ өптөбөн хаалла дии. Күнэ 1771 сыллаахха бу сурукка бичиккэ киирбитинэн бу 1771 сыллаахха олунньу иккис күнүгэр сурукка киирбитинэн бу Чочу нэһилиэгэ төрүттэммит күнэ буолар. Онон архыып документарын ылан көрдөххө кыдьыктаҕына элбэх киһи олорбут эбит дии. Оччолорго ол элбэх киһи олордоҕо олорбут эбит бу үс сүүстэн тахса эр киһи үс сүүстэн тахса чүөчэ это дьахтар олорбуттар. Булат оҕолуум майдыын элбэх буоллахтара дии. Бу мин төрөөбүт дойдум бу ол инниттэн оччоҕуна төрүттэн ыраах буолла олох түгэҕэ биллибэт хааҥыттан онно дьон кэлэн олорбута. Онон мин киэн туттабын, онон наһаа долгуйбутум, ону билэн бараммын. Онон өссө хайдара бу айыллан, ол күнүм айыллан, ол күн кэлбиппин ду диэн мин эмиэ хайдара бэйэбэр эмиэ онон мин дойдубун таптыырым өссө күүскэ күүһүрэ буната дойдум туһугар күүскэ үлэлиэм диэммин эрэннэрэбин. Дьэ, ханыттан эйин кытта билигин дьэ долгуйан тураммыт саҥа клиппытын күөх экраҥҥа аан бастаан киэҥ эйгэҕэ таһаарыммыттар бары бииргэ билигин көрүөхпүт. Бары сайылыкка барыах. Бары сайылыкка төннүөхпүт. Онон хайын кэлэн иһэ төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ. Махтал. Уонна бүгүн хаста да биһиэхэ ыалдьыт буолбуккар эйиэхэ махтал. Махтал. Эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, доруобуйаны. Этэҥҥэ. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит маннык тымныы күҥҥэ, тохсунньу бүтэһик күннэригэр дьэ сайыны санаан ааһыаҕыҥ. Онон биһиги биирбитин түмүктүүбүт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.